Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 13 tarík Februari 2025, bicíbbaror hóboror mazé onorá beggúnoré istekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolóre. Terrorist AA r gereftar Bangladeshi masóiya sairzonoré. International Organization for Migration, IOM or modot Rohingya refugee re. NUG r elan, Bormat hátiyar dóijje dé dhai ókkol miliyóre ham goríbar. ASEAN decór arat military general Min Aung Hlaing ore Bormare cántir torfe aníballá. Ireland or sorkaror modot Rohingya refugee re. Arakan State or terrorist Mog bagi AA Bangladeshi sairzon masóiya maincóre gereftar goríyóre e terrorist AA r fúañti nigiyé buli hoiyóre hóbor faa giyé. Endilla tará sairzon ínin óilde Muhammad Harun 30 bosór, Abdur Rohim 20 bosór, Muhammad Jaber 26 bosór, Muhammad Hasan 16 bosór, ítara sairzonoré Asimir mazé terrorist Mog bagi AA r ekkán nevi aiyóre taráre gereftar goríyóre e terrorist AA tarár nevir fúañti nigiyé. Bormar media RFA r torfóttun terrorist AA r hotá hoibar zimmadar Kain Thuka loiyóre kontek goijjé dé yíanor mazé e Kain Thukar torfóttun e Bangladeshi sairzonoré terrorist AA gereftar goijjé dé yíanollá fusár goríbollá sail dé yíanor mazé Kain Thukar torfóttun tarár babute honó juab diyóre nuaiyé. Endilla 2024 or Oktoboror 6 tarík Bangladeshi masóiya 58 zonoré Myanmar junta sorkare gereftar goijjé buli hoiyóre Bangladecór media ar Bangladecór orottokkar zimmadaror torfóttun hoiyé. International Organization for Migration, IOM e Cox's Bazar elakat Myanmar juntar genocide or uore zulum ottesar goijjé dé yíanollá Bangladecót aiyóre sahara lowa foijjé dé Rohingya ókkolóre beca beci modot goríyóre aiyér buliyóre hoiyé. Endilla hospital ókkol, emergency program, endilla gór duar bani diya, saf sutura, endilla aró beca beci project ókkol loiyóre Rohingya refugee re lattát modot goríyóre aiyér buliyóre hoiyé. Héndilla muúntuno Rohingya refugee re ar Cox's Bazar elakar local zetará asé ítararé yó modot goríyóre zabo buli hoiyóre IOM or torfóttun elan goijjé. Myanmar National Unity Government, NUG r President Zura Lasi Myanmar oinno oinno hátiyar dóijje dé nizor hókollá party ziín asé híinoré dawot diya giyé. Héndilla oinno oinno hátiyar dóijje dé party ínin só NUG só miliyóre Myanmar junta sorkaroré fúrai félaibollá ar tará pablik ókkolóre beca beci zulum ottesar gorédde íinoré bondó goríbollá NUG oddún endilla oinno oinno hátiyar dóijje dé party ókkol miliyóre ham goríyóre zaibálla NUG r torfóttun elan goijjé. Myanmar junta sorkaror general criminal Min Aung Hlaing anare kok goríyóre kubai anare estemal goríyóre pablik ókkolóre beca beci zulum ottesar goríyóre aiyér dé íinoré bondó goríbollá Bormar hoicca fun zeéndin asé ínin NUG t góliyóre e junta sorkaroré fúrai félaibollá NUG sorkaror torfóttun elan goijjé. ASEAN decór Malaysiar President Anwar Ibrahim endilla ASEAN dec ókkol lói miliyóre Bormar mamala hól goríbollá beca beci kucíc goríyóre aiyér. Endilla ASEAN decór torfóttun Bormar Naypyidaw mazé Bormar hál haliyot ókkol saibálla uggwá delegation zonor fore ASEAN dec zeéndin asé ínin Bormat cántire aníbollá kucíc goríyóre zaibálla ASEAN decór zimmadar Anwar Ibrahimor torfóttun elan goijjé. Héndilla Bormar military general Min Aung Hlaing ore Bormare cántir torfe aníbollá, pablik ókkolóre zulum ottesar no goríbollá ASEAN decór ukkata Anwar Ibrahimor torfóttun elan goijjé. Ireland ambassador Kevin Kelly Bangladec sorkaror president Doctor Mohammad mocuwara goijjé dé íbar mazé Ireland oddún taalukatore mozbut sáte rakíbo, dini decór sósodori baraiyóre mozbutor sáte torki goríyóre nizaibálla mocuwara goijjé dé íbar mazé Ireland sorkaror torfóttu Bangladecót aiyóre sahara loiyé de 1 million ore Rohingya refugee Ireland sorkaror torfóttu lattán modot goríyore zabo buli hoiyé. Endilla aró Rohingyar mamalare faisala goríbolla tarár decót tará furafuri hók loiyóre táki fare fán Ireland sorkaror torfóttu kucíc goríyore zabo buli hoiyóre yó hoiyé. Global Rohingya Forum USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.